Jotono lamsugo Facebook live o haino hai ang tini kwdwkma salni yagulo haino hai Facebook live o ma phaikha. Tini ang Facebook live o phaimani hwnkha khe tabukni o jorao, tabukni o moment o je choli tongmani a kok lamno twino. Tamkhe ang tini phungo no 11 ta rogo no Facebook live khainani hinwi chongwi tongmani, bo nogo borok belai kwbang phaimani bai, dolsa khe dolsa, dolsa khe dolsa, o hai khe borok kwbangma phaimani bai. Tabukbo borok phaijakno, hwnkhe hai phano ang borokno kisa jora nagraui tak kisa kok rijak tongmani ba kisa kok lam salaiya hwnwi social media o ma phaimani. Tini ang aswk kwbang kokno sana thanglak, tamkhe teisa swbai sukrubui teisa sapirano, current bo kwrwi, plus tabuk yango watwi bo phaina nai tongo ba. Hwnkhe kisa kokno no sanani thangnai ang, chini Tipra Motha, chwng Tipra Motha khlai lai phaimani, yaphangni simi kwbang kuk borokno kisisa borok bai chengwi phai tini kwbang kuk borok wng phaikha, samung khlai laino tongo. Tamo khe system kisa change wngwi tongkha. Ang chini Tipra Mothani hamya sanani thangmani ya, tai chini bubagrani hamya sanani thangmani ya. Chini bubagra jotesto chini bagwi samung khlaino tongo, saktarwino tongo. Phiyaba je tabuk je bubagrani bisingtwi chini Tipra dophano thansa khlainani hwnwi je puilao chwng je chini naharmung bai khaiwi, je himmani bai tabuk present o je choli tongmani abo kisa pherlai tonglaikha. A pherlaimano tabukbo jora tongkho, o tabukbo o jorao chwng swnamwi narwgwi manya hwnkha khe chini thinang belai uanama singsa, belai kirima singsa o. Tangwi hwnmale chwng kubuni bosong bai fight khlainani hwnkha khe chwng bai chwng se swkang rak laina nangrao, chwng bai chwng se swkang hamjak lainani nangrao, chwng bai chwng se swkang kaisa bai kaisa, khoroksa bai khoroksa manju laiwi rak lainani nango. Chini ang obono no kisisa sanani thanai, tai next o ang teisa current rok phaibaimani yagulo, watwi rok thapmani yagulo, teisa clear khe kok salaiano. Tamkhe tabuk kisisa ang o kokno sawi tonnai. Tipra Mothani naharmung puila o tabukni hai tongmani ya. Chini Tipra Mothani naharmung belai kaham tei belai kheno gwdaljak, belai kheno naithok laijak, jotono kha kokom wnglaiwi, kha tongthogwi, kha srang laiwi no samung tanglai tonglaimani. Phiya tabukni o moment o, tabukni o moment o nukjago kwbang kuk borok rokno je swkango samung tang phainai rok, kwbangma borokno kwrwng laio ba baksa baksa rokno ang nugo, social media rogo sama nugo, sak nangjak liya, khuk nangjak liya, abo hai rok hinmani khwnao. Au, abo hai bo wngwi no tongkha. Hwnkhe aboni bagwi abo hai rokno khibi laiwi chwng jodino kwrwngsa je thansa prokrito babe chwng yaphango Tipra dophani thansa khlainani hwnwi bebak hodano chabwi chwng Tipra dopharok thansa khlai choba kotor khlailainani hwnwi je uansukmani. Abo a uansukmung, a naharmung jodino pherwi thangkha hwnkha khe chini bagwi thinango kubuni dopha bai choba khlainani chini bagwi belai kheno kutuk kuk wngwi thangnai. Tabuk ang present o je nugwi tongmani je puila o bororokni je kha tongthogwi, kha srangwi, hohom dodom khlaiwi jesa chobao phano nongkhorlaimani, abo kisa phan belma hai nukjagwi tongkha. Phan belma hai nukjagwi tongmani karon ang o karonno swkango bo sakha, ang observe bo khlai tongo, aswk sal, aswk jora ang abono observe bo khlai tongkha. Baksa baksa bororok sao je tabuk nwng o kok sanani thangkhe naidi chini dophani bagwi da hamya wngno, dophani birudde da wngno, bubagrani birudde da kok sajak twi wngno, ba Tipra Mothani birudde twi da kok sajak twi wngno, abo hai rok chongo. Actually abo hai ya, chwng chini durbolotano salaiya hwnkhe, silaiya hwnkhe chini bagwi bwskango bipod kotor wngo. Aboni bagwi chini bo jagao komti tong ba bo jagao chini gap wngwi tong, chwng abo hai rokno salai khe hwnkhe no belai kheno kaham kuk. Ang je nugwi tongmani je swkangni, Bangla bai hwnkhe no abono hwno, mane utsaho twilaiwi ba khasrang laiwi, khasrang lai je samung tangmani nukmani abo bai tabukni o jorao chwng bubagrano nukha hwnkhe chwng belai kheno hamjakmani bai bubagrano, bubagrano nukha hwnkhe chini bwkha bachaui phaio. Phiyaba bubagrani netritwe ang tabuk particular khe bono sanani thangmani ya, bubagrani netritwe kwbang kuk bororokno tabuk tongo, netritworokno nukha hwnkha khe public rok bwskango phainani muchungya. Abo hai rok bo wngwi thangbai kha. Chwng tabuk obono nugo je chini puila Tipra dophano chapnani hinwi Tipra Motha NGO chengwi phaiphuru chini naharmung tongmani hwnkha khe chwng Tipra dophano soi soi kheno thansa khe chaplainani. Chwng bai chwng o jagao kesa kereng wnglaiyaui, chwng bai chwng hamjaklaiwi, chwng bai chwng gwdallaiwi, chwng bai chwng kwthalaiwi samung tanglainani, choba khlailainani hinwi uansugwi phaimani. Phiya tabukni o jorao chwng kahamno kaham, hamyano hamya, kubuino kubui, tatalno tatal ma salaio. Nukha je kwbangma jorao chwng jephuru Tipra dophani thansa hinwi choba khlailai tongphuru, a jorarogo baksa baksa bororok chwngno bunai, toknai hinwi jatre pot warning rinairok. Tabuk phiyaba o jagao phaiwi borokni netritwo, borok phaimani khub kaham, hamya ya. Tamo khe chwng bai chwng khaklaimani chaya. Ang observe khlai tongo je kubuni party ni phaikha baksa phaimani yagulo chwng tabukbo chwng dopha kaisa si hinwi uansuk sukmaya kwbang kuk neta rokno kwcham wngthung kwtal wngthung tabukbo tongkhu abo hai bororok. Aboni bagwi borokni thani bo ani message, please, abo ma khibilainai. Obo chini dolni borok, chini dolni borokno chwng swkang priority ma rinai. Kebo INPT ni phaikha khe chini INPT line ni borokno chwng swkang post ma rinai, power ma rinai. Kebo IPFT ni phaikhe chini IPFT ni no ma rigranai. Kebo chini NCT, chini, mane abo hai chini bodolni hwnwi chwng uansuklai soton laio. Actually main kok hwnkhe o jagao chini jotoni public rokni naharmung bubagra se. Do, bubagra se, tai o jaga chwng tai kebo o jagao kebo INPT, kebo IPFT, kebo Tipra Motha, kebo ba NCT, amo hai hwnwi tei kebo kwrwi kha. Chwng o jagao je netritwo no public gosiwi nahao, abo hai netritwo rokno no chwngbo logi riwi tongkha hwnkha khe, a neta rok bo haino chwngno logi riwi tongkha hwnkha khe chini jotoni bagwino kaham. Phiya tabukni o jorao nugwi tongmani, baksa baksa bororokno, je bororokno public naio, a borokno hwnkha khe chokranto thwngwi wngkho bagruddo khlaina naio Bangla bai hwnkha khe. Bukhuk muthubwi bini khorangno phobwi toninani aboni chesta bo choli tongo. Tam bagwi hwnkha khe ang torna nangnai. Ang bono swklwk ya khe ang torwi miya. Chini bororokni bukhugo ang prai, prai netritwo rokni bukhugo ang o kokno khwnao. Bono swklwk ya khe ang kaui manglak. Bono ma swklwk lainai. A dandao thanglai tini chwng bai chwng chini yakungo chwngno ruwari lai tonglaio. A jagani chwng hus wngnani nango. Hwnkhe nono khiklai khe ang khe borok kaimanna ba? Ano khiklai khe nwng le borok kaimanna ba? Aboni bagwi tabukni o jorao kwbang kuk bororokno bwkha beljak, bwkha baijak kwlai tonglai baikha. Borok bubagrano simi naisingwi tongo, kintu kwbang kuk netarokno nukha hwnkha khe meeting bo nongkhorna muchungliya, misil nongkhorna muchungliya, samung tangna muchungliya, baksa kwmang laijak tabuk. Tamo khaisinai? Rajniti khlainai naki rajniti yakasinai? Baksa a dubidao kwlaijak, baksa bo bo jaga thangnai, bubagrano bo hamjago yakarwi maya. Hwnkhe aboni bagwi ang ulo teisa kok sapiwano abono twi srai srai khaiwi, tabuk omsongno kok sagranai, tabuk watwi bo phai tongmani ba. Tai watwi phai tongkha, aboni bagwi o kokno kwchargranai ang. Phaidi, khibilaidi, o jaga ani bodol, nini bodol hwnwi kebo kwrwi, chwng jotono bubagrani thansani bodol hwnwi uansugwi samung tangkhai, tabukbo jora tongkhu, tabukbo chini bubagra bebak twi nini tabuk London rogo thangwi chini culture rokno show khlai tongwi, sinimung manwi tongo dophani. Chini uansukmung, jephru Tipra Motha NGO tongphuru chini uansukmung kaham tongmani rok uansuklaino chwng manwi tongo. Phiyaba baksa baksa neta rok bubagrani mwkhang bai, bubagrani mwkhang bai, bubagrano hamjakma bai, chini leader hwnwi, chini neta hwnwi chwng songsai rohormani yagulo tabuk sak sakno ani power bai, ani phan bai ang rwngmani bai si ang o jagao sokpai rok hwnwi uansugwi pungsugwi tongmani bai kwbang kuk bororokni bwkha belwi tongkha. Ang jottoni thani ono request khlaio chini neta hamjaknairokni thani obo. Phaidi, chwng jeswk torwrwk, jeswk chugrwrwk, chini wano naikha khe chwng sikha nai mano. Wa jeswk chugwi thango, wa saka bomwi se phaio. Wa jeswk chugwi thango, aswkno ma bomo. Hwnkhe chini neta hamjaknairokni thani bo ani obono kobokmung tongnai. Jeswk chukha hwnkhe chwng aswkno ma bomnai. Chugruruk, kung chugruruk, ahaimang, ahaimang thangkha hwnkhe public bai khibijaknani jora bisi nangya. Hwnkhe aboni bagwi abo hai netarokno bo chwng hus ma khlaio, phaidi. Nono bono ang teibo kwbang kuk kok sanai, Je baksa baksa borok rok majra berlaio, bono majra berwi, bono majra berwi, bono majra berwi, bono swklwknani, bono swklwknani, nwng kanani, ang kanani, abo jibono wngwi maya. Kwbangma borok rok kwbangmano kwbangmani kelenkari phunugo. Kintu je kelenkari, kelenkari hinwi omuk, omuk nari kelenkari, omuk wngkha rang puisani kelenkari hinwi je allegation tisanai, abo hai leader rok teibo borok kelenkari o kwswkjak. Abo hai kwbangma borok rokno tongo. Aboni bagwi buino hai khe yasi surnani swkang, kongsa yasi surnani swkang, tei kongtham aini yago surjak, abo se chwng ma uansuk lainai. Ang paithago o kok bo sanai, kwbangma borok rokno tongo tabukbo leadership o tongtwtwino. O omuk kona khe nari kelenkari o kwlaiya hai wng tongkha, ire wng tongkha. Kintu nwng je borokno nwng majra berkha, a borokni hoito abo hai kuno proof kwrwi. Kintu je borok majra berwi tongnai, amo hai kwbangma borok rokno tongo, bicharo ma achukha kebo. O bui bai tongmung hamya tongna thang tini bicharo ma achukha, kebo ba juta bai swprakjak kha, town kwcharo ruphiregwi bwrwi rok bai. Abo hai borok rok se chini borok rokno, chini leader rokno, baksa baksa leader rok, baksa baksa leader rokno abo hai khe majra berlai tongo. Main kok hwnkhe nwng kaham tongdi, ano bo kaham tongdi, ang kaham tongnai, nono bo kaham tongnai, a niti bai chwng cholikha hwnkhe chini dophani bagwi hamkrai wngnai. Tabuk chwng chini kwbangma jaga rogono chwng nai naikha hwnkhe party ni program kwrwi kha, party ni program, party ni activities kwrwi kha, jotono jani ja line o khaprum laijak, kebo administration o jodi no sok paikha hwnkhe, administration ni committee o sok paikha hwnkhe party bai jogajog kwrwi kha. Tini zonal twi, sub zonal twi, nini agri twi tamo phai tongkha, party ni borok rok bai kuno, party ni borok rok ni thani o kuno knowledge se kwrwi kha. Abo hai rok wngwi kwbangma borok samung khai tongya. Party bai discuss khlaiwi, tini party ni block committee tongo, party ni nini monitoring committee tongo, party ni nini primary committee tongo. A primary committee rok bai, monitoring committee rok bai, chairman, member, tai party ni block committee nini je post holder, post holder ya phano je samung tangwi phainai, aborok bai jukti chaplai khlai laikha hwnkhe chwng tini administration o kebo thango hwn phano abo party tongma bagwi se bobo administration ni post mano, abo party ni phataro ya. Hwnkhe aborokno bo chwng bujilai samung tanglaikha hwnkhe chini activities bo nukjaknai, chwng samung bo khlai thoknai, tai ang tabuk watwi phai tongmani bagwi orono mwthakgranai. Political system le chwng kisa change ma khainai. Chini political system belai kheno chaya wngwi tongkha. Aboni bagwi a political system chayani bagwi chini dopharok belai kheno oroi poroi wngwi tongkha. Paithak abono chwng elembago nukma hai. Giyanira, আমার প্রজারা জ্ঞানের অভাবে বিনষ্ট হইতাছে hinsamani. Jotono thansa le wngkha, thumsa le wngkha, phiyaba giyanni obab wngmani bai piring poroi wngwi tongkha, hani samani hai. জ্ঞানের অভাবে আমার প্রজারা বিনষ্ট হইতাছে hinwi chini Ishwar, Prabhu, Bhogoban, Kaitor chwngno je samani a bani chini sakao nangwi tongkha tabuk. Chini thani giyan kom. Chini thani giyan tamo? Ang hamnani, ang chanani, ang saichungno, ang sak sakno kaham phunugwi buino hamya swnamwi swklwknani a dandao thangtani o. A giyanni obab wngmani bai chini bisingo pisa piring, piring poroi wngwi tongbaikha. A jagao no omso jorano ang tini kok mwthakgra wano bwskangni salam. Teibo ang aswk sal khlai phaikha, jephuru Tipra Motha NGO tongo, sara Tripura gwnangwi hadului bodului khai chirigwi phaiphuru borok bangthaiya, kwbangma borok baino chwng bengaijakha, hinjakha, sajakha, kuno jaga bujaknani, tokjaknani hinjakha, hinphano abo success wngkha hinwi ang kha khlaio. Tini chwng kwbangma MLA, MDC, CM, EM, minister chwng mankha. Abo chini jottoni thansa, Tipra dophani thansani bwthai si abo. Chini bubagrani hamjakmani hamari si abo. Aboni bagwi chwng abono pokthai kok kwrwi. Chwng abono pogwi ani bai si ang mano hwnwi chongkha hwnkha khe, ani giyan bai, ani buddhi bai, ani mwkhang bai hwnwi chongo hwnkha khe, abo tai wngliya. Public jotono nugwi tongo, public jotono siwi tongo. Political system chwng abono change ma khlainai. Chwng public rokni thani o si joto kisu no, nono tisanani, nono swklwknani public ni thani o. Aboni bagwi jotono no hambai, jotono khata beldi je tabuk tamo khlainai, oro do thanai, uro do thanai, khlai sinai da, bubagra no logi ri sinai da, ri siliya da, bubagra no le hamjago, kintu bubagrani sango pango onek jon bororokni je karjo kirti nugwi ba bongni samung no nugwi bongni netritwo je uansugwi tongnai rok, norok bo kha lokjadi, nongthani o ani kobokmung. Chwng bubagra no naisigwi no phaio o jaga o, kebo no naisigwi phaiya. Bubagra chini bagwi tongo hwnwi chwng bubagra no naisigwi no tabuk bo kwbangma borok no tongo chini Tipra dophani je hamjagwi thansa no hamjagwi tongnai rok. Bubagra no naharwi simi no phaio o jaga o, chwng kuno neta no naharwi phaimani ya, ano naharwi tei khoroksa no naharwi bono naharwi phaiya. Bubagra no naharwi phaimani ba bubagra chini bagwi chaitugwi no tongo, chwng bubagra no nasinglai je jani ja jaga o kha logwi nasingsogwi tongdi. Jotono no belai belai hambai, bwskang salo teibo kok salaina.